Я сначала прочитаю текст на хакасском языке, а потом сделаю такой построчный перевод. Арығда. Ағырин кӧлҷе пастырчам, арығ істінҷе хайхап, аймах хустарны тыңнапчам, арығ киинең тынып. Ағастарның суулазы ипти абытча минің кӧңнімні, ағын суубыс чирні тапти азырапча ідӧк ӧзімнерні. Анда-мында кӧк тапсапча, аңның аймағын усхурып, аар-пеер айланып пахлапча, алыс харағайны тохладып. Алыс асхан арығ толдыра алты палазынаң сайрапча, аймах табыстар чайылдыра, ада чирім ӧрініп сарнапча. Арығда переводится в лесу. Ағырин кӧлҷе пастырчам, иду мерно, степенно, пастырчам, иду. Арығ істінҷе, арығ лес, істінҷе внутри буквально. То есть иду по лесу. Хайхап, удивляюсь. Аймах хустарны тыңнапчам. Тыңнапчам, слушаю. Хустарны, птицы, аймах, разные. Слушаю пение разных птиц. Арығ киинең тынып. Арығ, буквально чистый, кии, воздух, тын, тынарға, дышать. Арығ киинең тынып, дышать чистым воздухом. Ағастарның суулазы ипти. Ағас, дерево, суулас, шум, ипти, аккуратно, мерно, степенно. Ағастарның суулазы ипти, получается, шум, такой мерный шум деревьев, лёгкий шум деревьев. Абытча минің чӱреемні, абытча буквально убаюкивает, минің, мой, кӧңнім, душу мою. Убаюкивает мою душу. Ағын суубыс, суғ, река, ағын, быстрая. Ағын суубыс, быстрая наша река. Чирні тапти, чир, земля, тапти, буквально тапча, топтать, но чирні тапти, обволакивая землю, ну, в общем, ну, идя по земле, получается. Ағын суубыс чирні тапти, бурная река по земле. Так, по земле, вот в русском языке, ну, как там, где причастный оборот. В общем, тапти, блин. Ну, протекая по земле, в общем, получается так. Азырапча, кормит. Ідӧк также ӧзімнерні, ӧзім — это ростки, проросток, травы имеется в виду. Ӧзімнер — травы буквально. Азырапча ідӧк ӧзімнерні. Кормит также и травы, то, что растёт на земле. Анда-мында кӧк тапсапча. Анда-мында, там, здесь. Кӧк, кукушка, тапсапча, буквально голосит. Так, анда-мында кӧк тапсапча. Там и здесь поёт кукушка. Смысл такой. Аңның аймағын усхурып. Аң — зверь, аймах — разный, усхурып — будя. Будя разных зверей. Аар-пеер — туда-сюда. Айланып, оборачиваясь, пахлапча, смотрит. То есть оборачиваясь туда-сюда, оборачиваясь, алыс харағайны тохладып, алыс — дятел, харағай — сосна, тохладып — стуча. Туда-сюда оборачиваясь, дятел стучит по дереву, то есть оглядываясь, получается. Алыс асхан арыға толдыра. Алыс асхан — это сорока, арыға толдыра, толдыра — полно. То есть получается так, что сорока во весь лес, на полный лес, если переводить буквально. Алты палазынаң сайрапча. Сайрапча — буквально верещат. Алты — шесть, палазы — ребятишек, детей буквально, да? То есть со своими шестью птенцами сорока верещит на весь лес. Ну, человек идёт, потому что. А сороки, они верещат. Аймах табыстар чайылдыра, разные голоса, аймах — разные, табыс — голос, табыстар — голоса, чайылдыра — разносясь, ада чирім ӧрініп сарнапча. Ада — отец, чирім — земля, то есть отец земля, ӧрініп — радуясь, сарнапча — поёт. Ну, в общем, разными голосами моя земля, радуясь, отец, то есть, ну, родина моя, мой лес, она поёт. Ну, в данном случае не она, а он. Ада чирім ӧрініп сарнапча. Моя отчизна, радуясь, поёт, получается так. Ну, вот такой небольшой построчный перевод. Смысл такой, что человек идёт по лесу, и его душа наполнена звуками природы. Здесь и шум деревьев убаюкивает душу человека. Здесь и река, которая протекает по лесу. Здесь и кукушка, здесь и дятел, здесь и сорока, и вот эти все вот птицы, они создают такой шум природы, получается. И вот человек идёт по лесу, и он радуется этому. И не только человек сам, а и земля даже поёт. Вот такой краткий смысл этого текста.